Tere päevast! Mina olen Marju Lauristin ja ma kohtun siin teiega sellisest kohast, mis minul on väga kodune. See on nimelt Tartu Ülikooli Ühiskonnateaduste Instituudi stuudio. Meie oma instituudis õpetame ka noori ajakirjanikke ja see on stuudio, kus nemad saavad teha õppetööd. Aga täna olen mina siin teiega mitte küll ajakirjandust õpetamas, vaid meie teemaks täna on siis see, mis on Eestis erilist. Ja kuna meil siin meie uurimistöös väga palju on tegemist sellega, et me jälgime Eesti arenguid, me teeme Eestis elavaid inimesi oma vahel, aga selle taustana kindlasti võrdleme Eestit ka teiste riikidega, siis mul on hea meel, et ma saan natuke teiega neid mõtteid jagada. Üldiselt on teada, et eestlased väga armastavad ennast teistega võrrelda. Ja eriti armastavad nad seda, kui nad saavad siis vastuseks mingisuguse innangu, et oi, et see on teil ikka väga, väga hästi ja et Eesti on väga eriline ja me ei oodanudki, et siin kõik need asjad nii hästi on ja nii edasi. Ja teiselt poolt, kui me vaatame neid rahvusvahelisi pingeridu ja edetabeleid, siis eestlased ka armastavad väga edetabelit, just neid tabelit, kus me oleme parematel kohtudel. Aga muidugi, kui me räägime tervikpildist, siis me peame vaatama ka seda, kus me oleme nii-öelda keskmised, kus me oleme tõepoolest mõnes asjas teistest edasi rohkem jõudnud, aga ka seda, kus me oleme teistest maha jäänud. Ma saan aru, et teie täna oma tunnis ka niisugust võrdlust peate teha, nii et kõigepealt ma alustaksin sellest, missuguseid allikaid me ise kasutame ja mida ka teie saate kasutada, et need võrdlused oleksid usaldusväärsed. Ja Eesti oma allikatest mina soovitan väga, et kõik te nii õpilased kui õpetajad tutvuksid sellega, mida on kirjutanud Eesti sotsiaalteadlased Eesti inimarengu aruannetes. Eesti inimarengu aruanne on kätte saadav internetis kõikidele vabalt Eesti koostöö kogu koduleheküljel, aga te võite lihtsalt tippida sisse Eesti inimarengu aruanne ja te saate selle kätte. Seda on tehtud praktiliselt igal aastal või ütleme iga pooleteise aasta tagant, nii et seal on aastanumbrite järgi ja igal aastal on ka mingi oma kindel teema. Näiteks viimane Eesti inimarengu aruanne rääkis Eestist rände taustal üleeelmine, kus ka mina olin autor, eelmises ma enam ei olnud, aga üleeelmises ma olin ise autor ka, rääkisime meie Eesti arengulõksudest, arenguprobleemidest eri valdkondades. Üleeelmises, kus ma olin veel peatoimetaja, me võrdlesime Eestit, Lätit ja Leedut ja meie arenguid siis iseseisvuse või taastatud iseseisvuse ajal. Nii et igal on oma teema ja samas on seal ka need suured rahvusvahelised võrdlustabelid, aga seal on ka kommentaarid, nii et see on, ma arvan, kõige parem allikas. Ja kui me vaatame nüüd seda inimarengu aruannet, siis võime öelda niiviisi, et maailma riikide edetabel inimarengu järgi tegelikult pannakse kokku mitme näitma jalusel ja üks muidugi on majandusareng ja seda mõõdetakse sellises SKP inimese kohta väljenduses ehk kindla numbriga, mis on siis rahanumber, keskmine rahanumber, mida siis üks rahvas, üks elanikond suudab toota inimese kohta. Ja teised numbrid, mida seal ka võetakse selles indeksisse, on aga mitte niisugused majanduslikud, vaid seal on tervis. See on see, kui pikalt arvatakse, et üks sündinud laps selles riigis elab, kui pikk on oodatav elu iga, siis on seal haridus ja see on kahe isegi näitega. Üks on see, kui palju inimesed üldse on sellel maal keskmiselt koolis käinud mitu aastat ja teine on, kui palju siis jällegi sellel aastal sündinud laps oodatakse, et oma elus koolis käib. Ja seal on ka täiendatud neid indeksite näiteid lisaindeksitega, mis puudutab sotsiaalsest võrdsust, see on siis sissetulekute ebavõrdsuse indeks ehk Gini indeks ja lähemalt vaadatakse igal aastal ka mingeid spetsiifilise andmeid, näiteks seal meeste naiste võrdõigustlikkust ja muid sellised asju. Ja kui me nüüd võtta see inimarengu indeks, kus need tähed kokku on pandud, siis võib öelda, et Eesti kuulub siin nii-öelda A-klassi, A-liigasse.
see on siis maailma kõige arenenumate riikide liigasse, kuigi selles A-liigas me oleme seal, noh, ütleme niisuguses väljakukkujate või väljakukkumise ääre peal, tähendab seda, et me oleme seal mitte esimest tulgas, et me oleme seal viimast tulgas, järgmine siis on see hästi arenenud, mitte see A, vaid B-liiga, aga me oleme sellest B-liigast väljas, me oleme kindlalt A-liigas, nii et me tegelikult liigume iga aastaga natuke ülesse poole. Ja mis meid nii-öelda ülesse veab kindlasti on see, et meil on väga head haridusnäitajad ja seda te teate ka ise väga hästi, et ka maailmas tuntud organisatsioon arenenud riikide ühendus OECD on teinud niinimetatud PISA uuringut, sellest on Eestis nii palju räägitud, me oleme ennast nii palju kiitnud, et me oleme PISA uuringu järgi hariduse poolest, hariduse tulemuslikkuse poolest maailmas praegu tõepoolest, noh, võiks öelda esi kolmikus kindlalt. Ja see on meie tublid õpetajate ja teie tublid õpilaste tööinnang, aga see on natuke ühekülgne, sellepärast, et see on ikkagi nüüd see, mida te saate nii-öelda koolis omandatust igasuguste testide kaudu näidata. Muidugi see, mida vaatab inimarengu aruanne, on natukene laiem, see vaatab üldse seda, kui pikalt inimesed on koolis ja arvestatakse kogu seda nii-öelda haritust, mida see koolikeskkond annab inimestele. Ja selle järgi ka Eesti on siiski väga hea seisus. Oodatav kooliaastate arv tänavu sündinud lastel on 16,5 aastat. Nii et see tähendab seda, et me ikkagi läheneme sellele, et me eeldame, et inimesed saavad üldiselt ka mingisuguse kõrghariduse. Ja ma arvan, et see on väga-väga oluline, seepärast, et need lapsed, kes tänavu kooli lähevad, nad kui nad tulevad 12 aasta pärast välja ütleme gümnaasiumist või kutse haridus koolist gümnaasiumiharidusega, siis nende eel peaks ees olema veel ikkagi tükk õppimist. Maailm läheb keerulisemaks ja õppima perest rohkem. Aga nüüd peale niisuguste andmete, mida saab tõesti väga kergesti loendada, on ju veel väga mitmed muud näitajad, mis teevad siis inimeste elu ühel või teisel maal või ühes või teises riigis paremaks või halvemaks ja on ka erinevaid indekseid veel, mida võiks vaadata. Üks väga oluline koht, kus saab niisuguseid indekseid näha, on Eurobaromeeter. Eurobaromeeter, mis on siis üle Euroopa Liidu tehtavate võrdlevate küsitluste niisugune kokkuvõtte, iga aasta on mitu aruannet eri teemadel ja näiteks Eurobaromeetris küsitakse tavaliselt ka seda, kuidas on inimesed rahul oma riigiga, oma maaga. Ma pean ütlema, et siin selles nende andmete järgi viimases Eurobaromeetris, mis mul siin ees on, Eesti on 28 riigi oleks 13, nii et see on tegelikult keskel üsnagi, aga üldisest Euroopa Liidu keskmisest kõrgemal pool, Eestis 92% inimesi on rahul tegelikult oma sellega, et nad elavad omal maal happy living in this country. Õnnelikud, et me elame sellel maal 92%. Ma arvan, et see on väga hea näite ja noh, mina tundsin seda eile ise ka, ma tulin pikemalt reisilt ja kui ma ikkagi Tallinna lennujaama jõudsin ja tundsin, et ma olen jälle Eestis, mul oli hirmus tore tunne, et ma olen jälle siin. Ma usun, et te olete seda ka tunnud. Ja see on muide väga kõrge näite, kui mõrdeme näiteks selles samas Eurobaromeetris teist küsimust, kas te olete rahul tööga, mida te teete, siis siin on Eestis see rahulolu palju väiksem, kuskil natukene üle 60%. Ja siin on Eesti natukene madalamal võrreldes teiste maadega. Ta on küll ka keskel, aga sutsu madalamal kui selles üldises rahulolus. Nii et võib öelda niiviisi, et selle nii-öelda hea enesetunde allikas ei ole mitte nii palju siis tööga seotud, pigem ta on seotud millegi muuga. Ja mis see muu siis võiks olla? Jällegi vaatame, mis näitajad veel on. On olemas üks niisugune huvitav instituut, selle nimi on Bertelsmann instituut. Ja see teeb igasugused riikide võrdlusi. Ta on uurinud neid kommunismijärgseid siideriike ja pannud seal ritta ja Eesti on seal ka väga kõrgel kohal oma siirte kiiruse tulemuste poolest. Aga üks väga huvitav indeks on sotsiaalse õigluse indeks, sotsiaalse õigluse raport Bertelsmann instituudi oma ja Bertelsmann Social Justice Index. Ja seal on väga konkreetselt erinevate valdkondade järgi need Euroopa Liidu riigid ritta seatud ja siin on näha, kus on Eesti nõrgad kohad ja kus on tugevad kohad. Ja siin võib öelda niiviisi, et tugev koht Eestis selgelt viimase aasta 10 jooksul, kuhu me oleme jõudnud, on seotud lastega. Tähendab see, et meil on tõepoolest tugevad laste toetused, meil on vanema toetus, meil on tugev perepoliitika. Me oleme jõudnud siin muide tõesti esikümnesse, isegi kohati esiviisikusse. Ja ma arvan, et see on väga-väga hea saavutus. Aga samas, selles samas indeksis on vaadatud ka vanemate inimeste olukorda, need, kes on üle 65 aasta vanad. Ja seal on Eesti tagaviisikus.
viimase viie hulgas. Nii et meil on väga-väga suur lõhe selle vahel, kuidas me nagu hoolitseme või peame silmas lapsi ja meie tulevikku, mis on väga oluline ja õige, aga teie poolt selles, kuidas me hoolitseme vanade inimeste jaolu eest, me tegelikult ei näe väga head välja. Ja see on tunda ka üldises õhkkonnas, mis ühiskonnas on. Sellepärast, et kui me vaatame, kui palju meil näiteks meediaski on sellist pahameelt ja kurtmist ja nii edasi, siis selles väga sagedasti ju peegeldub see, kas inimesed on oma konkreetse olukorraga rahul. Ja siin on meil ühelt poolt vanad inimesed ja siis tuleb välja jällegi võrreldes seda Bertelsmanni indeksit, et Eestis on ka suhteliselt suur nende inimeste hulk, kes on nii nimetatud palgavaesed. See tähendab, et saavad liiga vähe palka selleks, et sellest palgast jätkuks kõigeks, mida neil niisuguseks täielikuks heaks eluks oleks vaja, näiteks spordi jaoks või vabaaja veetmise jaoks, reisimise jaoks, nende asjade jaoks, mida inimesed nendale tahaksid. Väga palju on inimesi, kes tunnevad, et palgast selleks ei jätku. Ja see on üks Eestis jälle niisugune rahulolematuse põhjus. Aga selles muidugi Eesti pole eriline, aga ta on kahjuks nende hulgas, keda ühendab just selline palgavaesus väga suur. Nüüd on olemas väga vahva indeks, on õnnelikusindeks. Ja õnnelikusindeks on World Happiness Report, maailma õnnelikusraport. Seal võib näha, et maailma kõige õnnelikumad riigid on meie lähinaabrid, Põhjamaad. Ja tegelikult, kui me vaatame, mis tahes teist indeksit, võtame kõik need inimarengu aruanded, võtame selle sama sotsiaalse õigluse aruande, tahes muud, siis me näeme, et Põhjamaad on igal pool esiviisikus. Ja see on see, mida meie peaksime ikkagi silmas pidama, sest kui meie aga vaidleme, et missuguse maamoodi me tahaksime olla ja kellest siis nagu võiksime mõõtu võtta, ikka tuleb nii välja, et Põhjamaad on meile ühelt poolt lähedad, aga teist poolt meil on väga palju nendelt õppida. Ja mis see võiks olla ja mis poolest siis meie võiksime olla siin ka erilised? Kas me oleme päris tavaline, tahame olla päris tavaline Põhjamaa või tahame olla eriline Põhjamaa? Ja siin võib öelda, et iga maa on eriline. Igas asjas on mingi maa eriline. Ja mis siis võiks olla see meie erilisus? Ja seda juba ei saa numbritega mõõta. See on see, mida annab meile see niisugune, võiks olla see tundmuslik pool, see emotsioon, mis meil on, kui millal me tunneme, et meil on väga hea olla? Millal me tunneme, et me oleme niisugust vabad, rahulikud, õnnelikud, meil tuleb naeratus näole millegi pärast täiesti mõistmatul viisil. Muide selles samas õnnelikus indeksis on üks niisugune küsimus. Kui tihti teil tuleb niisugune õnne või rõõmu naeratus näole? Ja teine küsimus on, et kui tihti te olete mornid ja pahased. Ja Eestis kahjuks on niiviisi vaates maailma võrdlus, et morni ja pahast nagu me teeme sagedamini, kui meil on niisugune rõõmu ja õnne naeratus. Millal me siis võiks tulla see niisugune rõõmu ja õnne naeratus? Millal me tunneme ennast hästi? Üks asi selgelt, see on seotud inimeste vaheliste suhetega. Ja selles samas õnneindeksis ka küsitakse seda, et kui tihti, kui teil on midagi viga, kui teil on mingi probleem, teil on lähedal inimene, kes on teile toeks. Ja see on väga tähtis, et meil oleks sõpru ja et meil oleks peres ka selline vastastikune tugi. Ja Eesti siin, ma ütleksin, et ta ei ole väga niisugune väga hääs positsioonis, kuigi ka mitte kõige halvemas. Aga mis on eestlase jaoks väga oluline, kus eestlane tõesti tunneb ennast hästi, see on meile väga eriline, muide see on ka teistes Põhjamaades nii, aga meil on siin omad iseärased, see on see, kui me oleme looduses. Ja ma usun, et paljud teist on kah juba seda Mikita raamatut Kukeseene kuulamise kustist tugenud. See on natuke naljakas ja tore raamat ja tegelikult ta tabab ära midagi sellist, mis on väga tähtis meile. See on niisugune väikestest looduse, väikestest asjadest rõõmutundmine. Me ei pea olema mingites suurtes romantilistes mägedes. Me tõesti võime kummardada kuuse alla ja vaadata seal sipelgaid ja kukeseent ja nii edasi. Ja siis me tunneme, et see on nüüd see tore koht. Ja see on kah põhjus, miks pärast meil näiteks, kui me võtame praegu need vaidlused, mis käivad ühiskonnas. See sama metsade küsimus on nii äkki tähtsaks muutunud. See ei ole mitte ainult see, et me arvutame majanduslikult, et kas see annab meile juurde mingit majandusarengut, seda sama SKP-d, mis on ju väga tähtis, et võtaks meie igasugid arengunäiteid ilmselt kah ülesse. Aga tehelt poolt me mõtleme sellele, kas mitte jälle need armsad risikakohad ja kukeseene kohad ja need kohad, kus me oravat näeme ja võib-olla siili näeme ja need asi, kas mitte need ei sattu äkki ohtu. Ja meil on niisugune väga tihe seos meie metsaalusega või meie mereäärsega.
Väga tihti erilisust, näiteks kui me räägime mingisugusest kaubandusmärgist, püütakse mõõta ka sellega, no on olemas niisugused tarbijauuringud, kui küsitakse, et missuguse looma moodi on mingisugune, noh, ma ei tea, mingi inimene või mingi toode ja edasi. Ja on püütud ka otsida seda Eesti märki ja otsida seda, mis on siis see, mis nagu väljendaks seda meie olemust. Muidugi on saanud palju nalja sellega, neid Eesti märk on ju püütud nii-öelda riiklikult luua ja palju nalja on visatud ka selle viimase katse üle, kus olid need rändrahnu pildid, aga tegelikult seal midagi oli ja mina pean ise ütlema, et kui mina mõtlen, et mis see Eesti erilisus on, siis minule tuleb millegipärast ikkagi meelde siil. Mina võtleks Eestit siiliga. Siil on üks väga eriline loom. Esiteks, ta ei ole agressiivne. Eestit oma just nimelt iseloomustu see, et Eesti tegelikult on niisugune noh, rahumeelne, turvaline rahumeelne. Ja see on see, mida me võime väga vabalt ka ütleda, et see on meie suur pluss, kui me kutsume endale külla kedagi. Ja teiseks, siil on ka teistpidi selline, kes on küllalt ettevaatlik ja tõmbab turri ja kerra. Ta ei ründa, aga tõmbab ennast kerra. Nii et teda ei saaks rünnata. Ja ma arvan, see on jälle väga omane ka meie arusaamisele, näiteks sellest, kuidas me ennastame noh, nagu kaitsta olukorras, kus väga tihti meie oleme kõige väiksem, meie ümber on tehed suured, meie oleme kõige väiksemad, aga me tõmbame kerra. Aga noh, me ei tohi ennast kerra unustada. Ja peale selle siil on teatavasti ka selline nutikas loom. Ja kui me ütleme, et Eesti tulevik võiks olla nutikas tulevik ja me seame seda tihti niisuguse digiarenguga. Ja tõesti, kui me jällegi vaatame digiarengute pingeridu, siis siin Eesti on esi, no ta on nii, et ta on esirinnas, aga mõnes asjas ka lausa esimene ja ta on esimene, ütleme ka näiteks nende meie enda arenduste poolest, meie avalikud teenused, kõik meie maksunduse ja panganduse ja kõik need asjad on viinud meid praegu Euroopa Liidus esikohale. Me oleme nagu tõesti üks magnet teistele, aga see on see sama võibolla see siili nutikus, kui siil õpetas Kalevipoega, et ikka serviti tuleb lüüa, et tähtis pole mitte jõhker jõud, eks ole, vaid see, kuidas sa tunned ära selle serva, mis on hästi terav ja millega sa tõesti saavutad siis selle noh, nii-öelda efekti, siis see meie nutikus on ka niisugune natuke siili nutikus. Et arvan, võiksime olla niisugused siilimoodi, rahulikud, mitte agressiivsed, nutikad ja tunneme rõõmu sellisest noh, nii-öelda oma kodusest ümbrusest, oma lähiümbrusest, aga noh, rändame ka ringi ja suhtleme teistega. Aga ma arvan, et see niisugune tunne, et meid ikka tõmbab kodu poole, ma arvan, see on ka väga tähtis. Nii et ma arvan, et Eesti on eriline. Ta on eriline selle poolest, et ta on väike, aga nutikas. Ta on väike, aga samal ajal tõmbab ligi ja ta on väike ja ta on võimeline nii ennast kaitsma, aga ka tegelikult leiutama teiste jaoks põnevaid uusi asju. Ja selle väikese riigi jaoks, ma ütleks ka seda, alati ei olegi nii tähtsad need statistilised näitajad. Nad on küll meile olulised, nad annavad meile võrdlusvõimaluse teistega. Aga väike on alati pigem selline, kus juba väikesed muutused annavad suuri efekte. Eesti on ju selles mõttes ka eriline, mis puutub ka iga meie noort, aga ka vanemat inimest, et siin on ühe inimese võimalused kuskil midagi ära teha ja silma paistab palju-palju suuremad, sest ei kao keegi ära massi, vaid iga ühe head ja vead on ju kohe näha. Ja seega ma arvan, et meie edu niisugune nii rõõm ja mure on see, et meie iga inimese võimalusi oskame märgata seda, mis tema sead on arendada ja igal ühele pakkuda ka seda sellist vabaduse tunnet, et ta ise tunneb ka rõõmu sellest, et ta on just see, kes ta on ja ta ei pea ennast kogu aeg võrdlema teistega. Ta toetub sellele, mis ta sise tunne tal ütleb. Ma arvan, et sellega ma võiksin nüüd lõpetada. Nii, mul on tulnud ka teilt küsimusi. Väga vahva, Kadri küsib. Kuna meil on praegu muusikatund, siis mis teie arvates, kas muusikaõpetus on ikka veel vajalik gümnaasiumis? Mina pean teile ütlema, et mina käisin Tallinnas omal ajal 7. keskkoolis, see, mis nüüd on, ma ei teagi, ta on Prantsuse Lütseum ja Inglise College korraga. Ja mina mäletan meie keskkooli ajast, kui olulised olid meile muusikatunnid. See oli meie jaoks kõige suurem noh, nii-öelda rõõm koolis. Ja kui ma räägin praegu siin sellest, et iga maa teeb eriliseks see, kui võrd inimesed seal saavad sellist noh, nii-öelda rõõmu ja õnne tunnet
tunda, siis muusika kuulamine, muusika tundmine on tegelikult ju üks suurim sellise puhta rõõmuallikas. Ja inimesed, kes suudavad seda nagu tabada ja on ka natukene ise haritud ja on mängivad mingit pilli ja tunnevad erinevad muusikastiile, tunnevad erinevaid võimalusi, ma arvan, et nad on kindlasti ütleme, õnnevõimekamad. Ja ma arvan, et see õnnevõimekus võib olla ju ka asi, mis gümnaasiumisse kõlbab. Ei pea ju gümnaasiumis olema ainult niisugune, enese piiramine ja piitsutamine. Seal võiks olla ka sellist õnnevõimekuse õpet. Ja muusik on kindlasti selle osa. Ja küsitakse nüüd, Karl Hans küsib, kas kooli areng peaks käima käsikäes tehnoloogiaga kindlasti? Ma arvan, et see, mis meie praegu teiega siin teeme, et me suhtleme läbi interneti, on üks neid võimalusi. Ma näen siin veel palju enam võimalusi. Mina olen suur selles mõttes digiarengute fänn. Ma ise ka, kui ma olin Europarlamentis, ma tulin sealt kuu aega tagasi, võib kaks kuud nüüd tagasi ära, aga ma tegelesin seal 3,5 aastat digiarengutega. Ja ma näen, et meil on näiteks need digiarengute võimalused koolis veel väga-väga nõrgalt kasutatud. Ja just nimelt ka selles suhtes, mis puudutab õppijat endi niisugust enesearendust. Ja ka suhtlust. Ma kujutan ette, et sellised üle-eestilised koolitunnid võiksid olla väga tavalised ja meie, kes me uurijad oleme, teadlased oleme, võiksid olla sagedasti teie külalised just nimelt läbi interneti. Ja siis on siin kolmas küsimus. Küsitakse seda, et millise poliitilise saavutuse ja ellu kutsutud arengu üle tunnete kõige suuremat hea meelt? Mina või? Mina isiklikult tunnen kõige suuremat hea meelt selle üle, et mul oli ootas tõesti suur õnn ja au, siis kui Eesti kuulutas välja, et on iseseisvuse taastanud. Ja ma olin siis ülemnõukogu, see oli siis Eesti Vabariigi ülemnõukogu Toompeal. Ja ma olin seal puldis, ma olin selle teksti nii-öelda esitaja, selle sama iseseisvuse taastamise, selle otsuse, selle esitaja. Pidin seal vastama ka üsna tigedatele küsimustele, mis tulid saalist mõne poolt ja tõestama, et see on õige otsus. Ja ma olin väga õnnelik, et ma olin ka seal, kui siis me kõik vajutasime nupule 20. augustil 1991 ja teatasime maailmale, et Eesti on nüüd jälle iseseisev. Ma arvan, et see oli kõige suurem minu eluhetk ja ma olen väga õnnelik ka selle üle, et tõesti see väike Eesti on praegu nüüd ka nende näitajate järgi, millest me rääkisime, jõudnud nende maade hulgas, mis olid meiega sarnased. Praegu praktiliselt ikkagi ma ütleks nii teisele kohale. Esimesel kohal on Sloveenia ja Eesti on niiviisi Eesti ja Tšehhi on siin nüüd jagavad teist kolmandat kohta. Kord on Eesti, teine kord Tšehhi mõnes ajas. Ma arvan, et see on väga suur eduma, sest kui me tulime välja sellest Nõukogude Liidust, siis me olime vaesed nii kui püksinööp ja me olime ikka väga alla surutud ja meil tuli selle 25 aastaga tegelikult palju rohkem pingutada, et järgi jõuda niisugustele maadele nagu Ungari ja Poola ja kes olid ju siiski, nad olid selles sotsialismileeris, aga nad ei olnud Nõukogude Liidu surve all, lausa otse, nad olid ikka oma riigiga. Nii et me oleme teinud väga-väga head tööd ja ma olen uhke, et mul on natukene olnud selles ka oma osa.